Neupatéh lôn peugah jinoe teungoh jipeuhanco moral generasi meumandum. Sapai uneuen Yahudi Amerika. Nyan budaya jih jipeutamong keunoe u Asia, u Indonesia, bak geutanyoe teumasok. Huköm-huköm peuraturan jih bandum dilindungi, dibuat lé peumeurintah, ipeukong lé peumeurintah. Barang Yahudi ipeubloe keu Indonesia, peumeurintah tukang bloe, iyue bloe bak geutanyoe. Ipaksa geutanyoe iyue bloe lé peumeurintah Indonesia. Atra-atra Yahudi. Nyoe meunyoe lôn buka nyoe seujarah panyang bacut. Tapi meunyoe ék lôn peugah, lôn peugah sibiôh. Nyang peurtama, hak azazi manusia. Nyan HAM nyang imeukat-meukat nyan, nyan atra Yahudi, kon atra ureuëng Islam. Sengaja ipeutamong keu Indonesia, mi dan sekalian, seolah-olah dia berselimut dengan wajah yang bagus. Musang, aku harimau berbulu domba, ipeugah. Jadi HAM, hak azazi manusia. Mi dan sekalian, Yahudi jipoh ureuëng Palestina. Ureuëng rab 100 ribée maté ureuëng. Jipeureuh Tuhan jibom ureuëng tanpa salah. Sedangkan HAM-HAM jih, hôi mé HAM nyan, ci neupeugah, pakon hana lagot keu jih? Pakon hana lagot? Tapi Indonesia dipaksa keu peulagot HAM lé peumeurintah. Maka uroe nyoe, asai bacut-bacut anoe ka meulanggar HAM. Nyoe hana jipeugah sapeue lé mi, mi dan sekalian, karena HAM dilindungi. Gét, bukan tidak bagus, bagus untuk melindungi ureuëng gasien, ureuëng susah, gét. Gét. Tapi tujuan jih kan hana teupeu. Mi saboh barang treuk, lhée boh barang nyang meukat. Saboh barang treuk nyang ipeuleupah keu Indonesia, Undang-Undang Perlindungan Anak, ipeugah. Nyang keujeuet uroe jéh lôn peugah sabe bak dakwah, di Abeuek geupoh lé teungku, lhée krek, dua krek awé bubena rumoh. Sampai lôn pajoh ôn Quran brok. Peugah lé gob tamuet ôn Quran brok, trang até, hai dateueng geupoh lé. Lôn pajoh dua ôn Quran brok. Meunyoe geupoh lé teungku di Abeuek, tapeugah bak ma, geupoh lé ma dalam dua geupoh. Uroe nyoe seulama ipeugét undang-undang perlindungan anak atra Yahudi bak Indonesia, ipeulagot lé peumeurintah Indonesia, ipeugét peuraturan lé DPR nyang na di Jakarta. Tajok aneuk bak ureuëng beuet geutuweueng punyueng lé teungku, nyan beungéh yah. Tajok bak sikula, icuti kulét pruet lé guru kareuna batat, nyan geujak teunak guru lé yah. Tapoh keudroe teuh aneuk jinoe mi, kareuna batat han item peubuet, idrop lé polisi. Hanjeuet poh-poh aneuk ipeugah. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab di malam na lam TV, nyan hanjeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk ka bék jikeubui inoe dum, hanjeuet tatham lé. Uroe jéh lôn na aduen lôn. Aneuk dara aduen lôn ipeugah keusalahan, jeuet lôn deuet. Jeuet lôn kheun beurangkapeue kareuna wali yah nyoe, adoe yah. Uroe nyoe meunyoe ipeubuet salah lé aneuk geutanyoe, aneuk aduen nyang peubuet salah, tatham lé geutanyoe, peue ikheun? Neujaga keuluwarga droen mantong nyawa, bék neujaga keuluwarga kamoe. Nyan ban ipeudapat lé aneuk. Nyoe bak uroe nyoe. Mi dan sekalian asoe syeuruga, sehingga aneuk leuluasa uroe nyoe. Ka bék jeuet keubui dum aneuk. Nyang saboh treuk lom ipeugét. Nyoe atra Yahudi nyan cit. Anak di bawah umur. Anak di bawah umur dalam Islam ka jeulaih. Islam Indonesia 90%. Tapi pejabat-pejabat ureuëng Islam, tapi yang tidak pro pada Islam, yang benci ke Islam, nyan hireuen dipakai lé pemerintah. Menteri-menteri nyang mandum, kaum muslimin berbahagia. Harôh neuteupeue nyan, tapeugah bacut bék neupike baik-baik saja Islam nyang peureulée peugah bak droen. Ka mak? Kemudian, nyan anak di bawah umur. Anak di bawah umur ka lheueh geubri contoh lé Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasul uswatun hasanah." Aisyah geumeunikah ngon Nabi Muhammad umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Aisyah bak Muhammad seuteulah Aisyah akil baligh. Geuwoe Muhammad bak Aisyah seuteulah Aisyah akil baligh. Geupeuleumah lam contoh, 13 thon Nabi di Jabal Qubais hana seumayang, hana puasa, hana zakat, hana haji, 13 thon. Nyang geutanom lam beunak manusia watée lé Rasulullah hanya tauhid, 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 tauhid 13 thon. Geu-Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad geupeuék u langét, geutreun di sideh, barô geulakukan syariat. Meunyoe meunan mi, hakikat 13 thon tauhid geupeutamong barô keumbali keupada syariat seuteulah 13 tahun. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh, teuh bak geutanyoe, lahé bak ma teuh. Lheueh geupeusuci putra geujak sah bak punyueng teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyoe tauhid nyan. Nyan keuh nyan geusak lam punyueng seulama 13 tahun. Tauhid, tauhid, tauhid. Kaum muslimin, seuteulah akil baligh, nyan barô wajéb talakukan syariat. Meunyoe meunan kategori Islam, aneuk di bawah umur 13 tahun ke bawah, nyan barô di bawah umur. Ipeugah undang-undang laén lé Yahudi uroe nyoe, anak di bawah umur 18 tahun. 18 tahun aneuk di bawah umur. Neubaca, buka YouTube, kalon televisi, terjadi tawuran, pembunuhan, perampokan, pembegalan, macam-macam, celurit, peudeueng panyang, jak barôh nyang hana seunang meurapat 20 droe, jak seureubot rumoh gob, tawuran antara sekolah ke sekolah. Watée idrop lé polisi, ipeuriksa. 17 thon 8 buleuen. Meusidroe han jeuet idrop, han jeuet itheun. Itheun goe teungku, itheun beureuti hana péng, nyang na péng han jeuet itheun nyan. Sabab inoe Indonesia ipeugah lé Cina, meunyoe asèe maté peujeuet urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék, nyan barô susah Cina. Inoe péng semua bèrèh urusan. Jadi ipeugah KUHP ka siwang habéh peukara. Sabu-sabu han kada. Kenapa kan? Mi dan sekalian, limong droe ureueng penjaga sabu-sabu. Pertama polisi, kedua hakim, keulhèe jaksa, keupeuet pengacara, keulimong penjara. Nyan awaknyan mantong galak keu péng, sabu-sabu kan kada. Ya peugah lé ureueng han itong péng, han itong meunyoe hana keunong cara, meunyoe keunong cara peue pasai keuh cit mita péng. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, ma dan sekalian asoe syeuruga, bèk peunafi. Meureutoh droe polisi dipecat gara-gara sabu-sabu. Teddy Minahasa bintang dua Kapolda Jawa Barat dipecat gara-gara sabu-sabu. Biasalah. Teuma meunyoe hana keunong cara akibat itu, geutanyoe ba aneuk dara, mak bapeugoe lé aneuk muda, beungèh teuh. Beungèh teuh hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, ka soe-soe tabloe teuh lheueh aneuk teubajeue teuh malam. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syeuruga, nyang jihuköm 17 thon 8 buleuen, nyan rehabilitasi kembali pada orang tua. Nyoe keuh jipeureuloh moral uroe nyoe banmandum. Ci neubayangkan, ci neukalon keudroe meunyoe kon. Nyoe ban cara kerja kaum muslimin berbahagia. Sehingga mak dan sekalian, nyoe ipeulaku lé Yahudi, nyoe keuh buboh nyoe maka lôn peugah bak mak banmandum. Droeneuh aneuk payah neudidik, neujaga beugöt, kareuna pakon, keu depan aneuk nyang singoh. Bèk salah. Peungalaman ka lheueh takalon, watèe nanggroe karu, aneuk dara lagèe pisang goreng ni. Nyan baroesa aneuk dara diperkosa dum di Aceh. Nyan lahé aneuk bajeueng peureutôh, trok peureutôh 16 droe lhèe boh kabupaten. Pakon cit neupike that. Sabab nyoe hana tajaga aneuk teuh. Watèe ubeuet tajaga buet nyang ngon mai. Ka peuduek aneuk bak tanoh hai, meuleue han ka pasok. Mé aneuk peusamanoe pasok leue-leue. Bèk roh aneuk, bèk roh abèe lam nyan. Meunyoe ubeuet, han jeuet teuma abèe mandum lam nyan. Oh, ka gadi cok lé awaknyan. Teungoh-teungoh malam iboh, ipasok barang kapu dalam nyan, na puléh sabab ka rayeuk. Nyan ban bangai cara seumiké teuh. Lam deh, teuh ubeuet dan roh abèe-abèe, ka sukée ngon awai ka hanjeuet pulaén. Nyan keujeuet uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyoe akibat jih. Nyoe bèk beungèh lôn peugah. Si hana na ulôn teuka lé hana peue cit. Nyan HP. Nyoe HP nyoe mi mamandum ipakèk. Limong boh aneuk, limong boh HP. Lhèe boh aneuk, lhèe boh HP. Maka mi ureueng yah geusok luweue i rumoh, geupeungieng ijakong, geulôb lam guni, geupeuneuk peugah meunan apa, na aneuk dara ikèe meulhèe boh i rumoh, bèk ideuh nyan bajih. Tatôb beugöt bèk deuh ata yah bak aneuk dara. Aneuk dara HP nyoe ipakèk. Meunyoe HP nyoe bak aneuk dara tanyoe, kon na cit ata yah jih lam HP nyoe. Ikalon cit, hai kon ata yah jih ata gob, ma ata gob ngon ata yah jih peue na saban, peue ata gob meucabeueng meudeh gaga busu, ata yah jih bulat geuh tiang meudera. Beda barang kiban. Taéh i rumoh lam kama, tapeumaté lampu. Geutanyoe taéh ngon mai. Iji sagoe jih, HP nyoe bak jaroe. Peue nyang tapeusaneut mak, na i dalam nyoe. Dia, itu, oh. Meunyoe meunan kon ata mai, ata gob saban cit. Cara kerja sama, hana beda. Jadi kaum muslimin berbahagia nyoe. Maka uroe nyoe moral ka abéh reuloh mamandum inong agam cit putéh tuha muda. Asai jaga teungeut, hana laén keureuja. HP. Nyan bak rumoh sakét lôn ka meukali-kali lôn tamong rumoh sakét. Hana meusidroe ureueng takalon, entah nyang baca Quran, entah nyang beuet-beuet nyang dum karab maté katong sakaratul maut. Asai cibak HP. Ndak saboh kama, saboh kama nam droe ureueng ban nam pakai HP. Wah, peuleueh beu ureueng karab maté. Nyoe ban cara kerja ka. Maka uroe jih aneuk dara geutanyoe itamong teuntra ngon polisi. Meunyoe hana peurawan, han iteurimong keu teuntra ngon polisi uroe jih. Uroe nyoe aneuk dara tamong polisi ngon teuntra, tidak perlu peurawan. Karena pakon? Hana lé peurawan bak aneuk dara uroe nyoe. 80% ka gadôh peurawan. Nyoe peue akibat? Soe tanggong jaweueb singoh? Bèk neupike neubiar-biarkan mantong ni. Jadi kaum muslimin berbahagia, hadirin yang terhormat asoe syeuruga. Nyoe lôn peugah jalan menuju syeuruga beu. Nggih? Jalan woe bak syeuruga. Lhèe boh jalan geubri lé Allah. Nyang peurtama, kun aliman, ureueng na ileumèe geupeurunoe gob walau saboh alif sekalipun. Saboh aléh jeuet asai na ileumèe. Nyang keudua, muta'alliman, menuntut ilmu merasa tidak ada. Lôn ka teuka lôn beuet bak dayah Teungku, meunyoe na nyang leubeh nyan, payah tuntut lom. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu daripada seumeukeuleung hat. Mah hana habéh kitab ileumèe, hana. Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Di laôt keu daweuet ôn kayèe keu keureutah, tatuléh ileumèe Allah hana habéh. Geutamah saboh laôt treuk habéh lom. Meunyoe meunan ileumèe geutanyoe nyang na ileumèe Allah bak geutanyoe, seutetes embon jatoh di teungoh laôt dibandong deungon ilmu Allah. Maka keulam sép wajéb meununtut. Bèk ban na ileumèe bacut ka teusat ureueng laén, ka hapulan ureueng laén, ka peukafé gob, padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Nyoe takafé gob, kafé droe teuh. Kadang ileumèe geutanyoe leubeh bak gob, ileumèe gob leubeh bak tanyoe. Meunan cara keureuja. Bèk buruk sangka pada orang lain. Tanyoe hati sagai beugöt. Sabab meunoe meunyo watèe mugreb nyoe, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue neukheun subhanallah? Maha suci Allah, neuteubiet neukheun. Mulai singoh tapeusapat ureueng lam donya bèk lé kheun subhanallah, maha suci Allah. Peue hana suci teuma nyan? Suci. Keupeue tasurak teuh watèe mugreb, subhanallah, subhanallah. Takheun keu nyan subhanallah, maha suci Allah. Geutanyoe tukang kheun. Beusuci lidah, beusuci hati, beusuci pruet teuh. Barô takheun keu nyan 'oh mugreb subhanallah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok barék. Ka keuh lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, peuseulamat amalan hari-hari nyang neupeubuet bèk ôk jeuet. Ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Ibadat kon banyak peureulèe bak Allah, beugeuteurimong kiban cara. Peulihara lidah bèk dusta, até bèk brok, pruet bèk meukurok parék. Nyoe jaga beugöt lhèe pasal nyoe, insya Allah seulamat has ibadat droeneuh walaupun bagaimana. Ka. Nyang keulhèe mustami'an, ureueng hana ileumèe, ureueng na ileumèe, ureueng na ileumèe geupeurunoe gob, nyang hana ileumèe geupeurunoe bak gob, geupeurunoe pih hana, geupeurunoe gob pih hanjeuet, hana, meunyoe meunan mustami'an, mendengar. Nyoe maka watèe na mulod lagèe nyoe, jak bak dakwah, deungö beuikhlas, saboh langkah neugrak, sijeuem neuduek di hadapan majlis neudeungö ileumèe agama, 1000 thôn neuibadat pada Allah Taala. Tapi keusadaran hana bak tanyoe. Trok keunoe meunyoe hana, bak ureueng dak, ureueng inong jak bak dakwah, ka geujak eu inoe. Nyang peutama geujak kalon teungku na lagak, na ganteng. Nyang keudua, le lagu bak teungku nyan. Nyang keulhèe, muda mantong. Nyang keupeuet na lucu, nyan ék geudong meulhèe jeuem peuet jeuem. Pih ban tapeugah keu agama, gatai punggong lagèe ulat ék iduek bak punggong. Nyan sifeuet manusia. Padahai sijeuem neuduek nyan 1000 thôn ibadat geubri pahala lé Allah Taala untuk menimba ilmu. Ka. Na ileumèe peurunoe gob, hana ileumèe meurunoe bak gob. Hana teumeung siat nyan. Meunyoe meunan na majlis taklim lam gampông, siminggu sigoe, sibuleuen peuet goe, sijeuem watèe hana leubeh. Kadang sipoh 7 mugreb, mugreb seuleusai salat Isya. Sijeuem hana leubeh watèe. Pasti geutem jak ho laén pakon hana jak keunan. Jadi meunyoe keunan tajak mi dan asablan, geucatat lé malaikat, geutanyoe na dalam keulompok pengajian. Geutuléh bak buku malaikat, Teungku Kasem na lam keulompok pengajian. Sibuleuen peuet goe sagai tajak, sijeuem 4 jeuem. Maté teuh buleuen ukeue, kon inan maté teuh lam meuseujid lam meulasah. Buleuen ukeue maté sipak lé moto bak jalan. Maté teuh lam neuheun lam laôt dan sebagai jih. Meunyoe na geutuléh geutanyoe mi lôn peugah bak droe lam keulompok pengajian, nyan geutanyoe droeneuh ngon lôn saban mandum maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Wajéb tamong syeuruga, hareuem lôb nuraka. Walau gohlom beutôi taibadat, karena sedang belajar. Nyoe ban lam agama. Meunyoe meunan nyoe geuyue kon mangat neumenuju syeuruga, tapi kenapa tatinggalkan? Iblih mi maken hayeue dan maken hayeue jih tukang bisi bak geulinyueng tanyoe. Nyoe keuh maka lôn peusan bak droeneuh, mi dan sekalian asoe syeuruga. Meunyoe meunan hikmah neucok lé droeneuh malam nyoe, bila aneuk nyoe pih rayeuk singoh, beuguna kon keu gob keu geutanyoe. Setidak-tidak jih dijaga nama baik geutanyoe. Watèe ka maté geutanyoe ladôm meunoe geuhaba ureueng jameun. Yah geupeubungong péng, cok sijuta bayeue lhèe. Jadi watèe keuneuk maté geupeugah bak aneuk geuh, "Nyoe warisan keu kah bandua. Tapi beukajaga nama baik lôn, bila maté lôn beuh." Göt. Meunan maté yah. Aleuh nujoh beudôh ureueng jak peugah, "Ilôn barokon kupinjam péng bak yah kah. Le 10 juta, 5 juta. Bayeue 1 juta, 3 juta, 10 juta, 30 juta. Nyoe peureulèe péng ilôn 20 juta, ka bisa péng 20 juta. Lagèe kucok bak yah kah." "Oh, hanjeuet. Bak lôn 1 juta, 5 juta bayeue-bayeue. Meunyoe 10, ka keubayeue 15 juta." Man bak yah keupeudeh gob, bie bak yah nyoe bak lôn. Watèe péng hana deuh geucok di ureueng nyan geuwoe geujak peugah, 100 goe gak yah inan jih. Nyan ban. 100 goe gak yah inan jih. Nyan kalon, nyan ban cara seumiké. Kon meunan cara beukeureuja meujaga nama baik. Bèk yah tanyoe paléh, bèk tanyoe paléh, bèk paléh bak yah teungoh meuri gak yah, kon meunan. Nyang tajaga geutanyoe mi jaga aneuk geutanyoe, geutanyoe jaga lé aneuk watèe maté. La ilaha illallah hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeuet taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa masyayikhina wa asatizina wal muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azab hasanatan wa qina azab nar. Hasanatan wa qina azabannar.